Merabalar, aziz seyircilerim! İleride körülecek malümatlar bayağı nahoş, onıñ içün igrenseñiz, ciyrenseñiz, onı seyir etmege tevsiye etmeyim. Bugünki mevzumız ise, Çin medeniyetiniñ hususiyetleri. Çin medeniyeti bayağı uzun zaman devamında oluştı ve başqa halqlarnıñ medeniyetlerine oşamay. Ve bugün biz çinlilerge has olğan medeniy hususiyetlerni körecemiz. Ve bizim birinci musafirimiz, halqqa açıq yerlerde tükürme. Özüm böyle şeyden igrenem ve, elbette ki, bütün çinliler böyle şeynen oğraşmay. Amma körgenimden dolayı, bayağı sıq zaman olıp keçken bir areket. Ve diqqatıñız içün eski filmniñ bir parçası. 好， 好， 以后我们一定要注意了， 一定。 Körgenimiz qadar, böyle adetni yoq etmege çalışalar, amma ne olsa da, büyük nesillerniñ tüşüncelerini deñiştirmege qolay vazifelerden degil. Tamam bu sebepten turaqlarda, demir yol ve avtobus istansiyanlarda böyle belgini körmege mümkün. Bir insannıñ tarafına tükürmege yasaq ve böyle areketni qullanğan insan öz ürmetsizligini köstere. Çinde ise tükürme kötegi mevcuttir. Seyir etemiz. No, God, please, no! No! Çinlilerniñ başqa bir qılığı, uzun tırnaqlarnı östürme. Qırımda da böyle şeyni kördim, amma Çinde böyle adet evelden qaldı. Ağır işnen oğraşmağan aqaylar öz tırnaqlarını östürip, başqalarğa öz zenginligini köstere ekenler. Zemaneviy künlerde ise em ağır işni becergenler, em bay olğan insanlar tırnaqlarını östüre bereler. Bugün bu mod olğan bir şeydir. Evelden uzun tırnaqlardan da ğayrı, beyaz teniñ seniñ zenginligini de köstere eken. Onıñ içün küneşli künlerde şemsiye ile kezgen insanlarnı körmege mümkün. Çöllerde, küneş nurlarınıñ tübünde çalışqanlarnıñ teni qarara. O sebepten teniñ ne qadar beyaz olsa, o qadar bay ekensiñ. Tenniñ beyaz tüsüni dülber sayıp, zemaneviy çinli apaylar beyazlaşmağa çalışa. Amma böyle adet tek Çinde degil de, başqa aziyalı memleketlerde de belli. Çin ükümeti insanlarnıñ yañlış medeniy areketlerini yasaq etmege çalışa. Böyle areketlerden birisi, Beijing bikini. Böyle areket yaz kelgenini bildire. Yazda erifler öz kölmeklerini köterip, qursaqlarını köstermege utanmay. Rağbetli nazariyege köre, qursaqqa üfürgen sıcaq yel içteki organlarımıznı çi küçü ile toldura. Ne olsa da, ükümet tarafından böyle areketler doğru sayılmay ve quralını bozğanlarını cezalandırmağa çalışa. Menim levhamı begengen olsañız, yüreçikke basmağa, paylaşmağa ve tefsiriñizni qaldırmağa unutmañız, lütfen! Körüşkence!